أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا لهو القصص الحق، وما من إله إلا الله، وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأنا مسلمون. قل يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا، والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху волчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла: إن هذا لهو القصص الحق. إن هذا, хӀара ду хьуна бакъдолу дийцар, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. إن هذا, ас хӀинца оха ас хьоьга дийцинарг, хӀай сан элча Мухьаммад, Ӏийса пайхамарех хьокъехь цигахь лелларг, хьоьга ас дийцина долу дийцар, вай хӀинца хьалдаьхкина аяташкахь. Иза ду хьуна, ас цунна хьокъехь, ас Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунах лаьцна бакъдолу дийцар, оха хьоьга дийцинарг ду хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وما من إله إلا الله. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац хьуна, АллахӀ воцург. وإن الله لهو العزيز الحكيم. Баккъала АллахӀ Ӏазиз ву хьуна, шен элаллехь, ЧӀогӀа массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочур ву хьуна, ницкъ берг ву хьуна. Сийлахь ницкъ берг ву хьуна иза. Ал-Хьаким. Ша мел деш долу хӀуманна тӀехь шегахь дукха чӀогӀа хьикмат дерг ву хьуна иза. Ал-Хьаким аьлла Ӏеламнаха, цуьнан ши маьӀна даьккхина, ши сифат. Хьукм. Хьукм нийса деш верг ву иза, хьикмат дерг а ву аьлла. Ши и маьӀна долу цуьнан. Цо ша деш долу шен хьукмангахь, шен элаллехь, массо а хӀума чӀогӀа тӀех хьикмат дерг а ву хьуна иза, хьукм чӀогӀа нийса деш верг, бакъдеш верг а ву хьуна иза. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. Нагахь санна, فإن تولوا, хьо цара бакъ ца вахь, цара ахь деанчунах хьох букъ тохахь цара, хьуна уьш тӀех ца багӀахь, тӀех ца базахь, и керстанах, и мушрик нах, فإن الله عليم بالمفسدين. Бакъалла АллахӀа ша муфсид нах, бохамаш баржош берш оцу дуьнен тӀехь, харцо яржош берш, керстаналла дарца, къинош хьерчош царна, боьхалла, харцо яржош берг шен муьлха ву хаьа хьуна боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Хьо ахь бохург ца дахь, хьо бакъ ца, хьо тӀех ца базахь, уьш муфсид нах бу хьуна. Бохамаш баржош болу нах бу хьуна уьш. Боьхалла яржош болу, харцо яржош болу нах бу хьуна уьш. Уьш хуьлу хьуна цара хьуна тӀех ца базахь. قل, дӀаала, я Мухьаммад, يا أهل الكتاب, хӀай ахӀлул китаб. АхӀлул китаб шайн жайна доссийна берш бу-кх уьш. Жуьгтий балахь, жӀархой балахь, жӀар дин тӀехь берш балахь. تعالوا إلى كلمة سواء بيننا. Хьадуьйла. Цхьана деши, цхьана бакъ долу, вайн нийса долу деш тӀехь, бакъ долу, нийса долу деш тӀехь совцур ду вай, вайн юккъехь. Аша, аса, аша вай массара вай къобалдийр долуш, бакъ долчу, нийса долчу деш тӀехь барт хир бу вай, хьадуьйла. Аса тӀехь барт бу вай. И хӀун ду аьлча, массара вайца бохург дийр долуш. ألا نعبد إلا الله. Аса АллахӀан бен цхьанна бен Ӏибадат дийр дац вай. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Вайн юкъе цхьаболчара, вайн юкъера вукхарна, царна, цара шайна уьш муьтӀахь хи, АллахӀана а ца хуьлуш, царна муьтӀахь хир бац уьш аьлла. Ширк дийр дац вай. АллахӀца ширк дийр дац вай. Вай цхьа а Дела, цхьа а накъост вийр вац вай. ТӀулга а вийр вац вай, тӀулга а хӀоттур бац вай, жӀара а уьйлур яц вай, тӀогӀут а уьйлур вац вай. Цхьанна вай цхьаммо АллахӀца ширк а дийр дац вай. Юха вовшаха, ولا يتخذ بعضنا بعضا, вовшах вай АллахӀана а ца хуьлуш, вовшах цхьаберш вукхарна муьтӀахь хир бац вай аьлла. Аса тӀехь барт хуьлу вай. Ша дерш аса АллахӀан цхьанна Ӏибадат дийр ду вай, аса АллахӀ цхьаъ цхьанна муьтӀахь хир ду вай. Аса тӀехь совцу вай, Ӏарбоша олуш ду-кх: من ساواك بنفسك فما ظلمك. من ساواك بنفسه فما ظلمك. Хьо шеца нисвинчо хьуна зулам ца дина хьуна олуш ду цара. Хьуна шена цхьатерра дерг хаьржинчо, ша хьол хьалавоккхуш, хьо охьатаӀош волчун. Цундела вайга АллахӀан цхьанна Ӏибадат дийр дац вай, АллахӀца ширк дийр дац вай. Я тӀулгаш Ӏибадат дийр дац вай, я беллачу нахана Ӏибадат дийр дац вай, я жӀаран Ӏибадат дийр дац вай, я цхьа тӀогӀутан Ӏибадат дийр дац вай. Я вайн юкъе цхьаболча вукхарна муьтӀахь хир бац вай, АллахӀана а ца хуьлуш. Ша дерш АллахӀан цхьанна Ӏибадат а, АллахӀан цхьанна муьтӀахь хир ду вай. Аса тӀе догӀу вай, хьадуьйла ала цаьрга. فإن تولوا, уьш тӀе ца бахкахь, فقولوا اشهدوا بأنا مسلمون, ахь ала цаьрга. Аша тоьшалла дойла, тхо бусалба нах хиларца аьлла. Аша тхуна тоьшалла дайша, тхо бусалба нах ду аьлла. Тхо АллахӀ цхьанна Ӏибадат тӀехь, АллахӀ цхьанна муьтӀахь ду тхо Ӏибадат тӀехь аьлла. Ал-ислам боху ду. الاستسلام لله بالطاعة والانقياد له بالعبودية. Аьлла, аслан АллахӀ цхьанна хьо кхоччуш муьтӀахь хилар. АллахӀ цхьанна ахь Ӏибадат дар. Цундела аша вай тоьшалла де тхо, аса АллахӀ цхьанна бен Ӏибадат деш дац шуна, аса АллахӀ цхьанна бен муьтӀахь дац аьлла, и тоьшалла дайша тхуна аша, бохучун шу ца дахкахь. И вайн юкъахь долу нийса долу дашан шу ца дахкахь, цу тӀехь вай барт ца хилахь. И тоьшалла дийр дуй аша, оцу АллахӀ цхьанна Ӏибадат дина, оцу тхо АллахӀ цхьанна муьтӀахь дара шуна тхо бусалба нах аьлла. ТӀаккха боху: «يا أهل الكتاب, хӀай ахӀлул китаб, لم تحاجون في إبراهيم». Оцу ИбрахӀиман хьокъехь къийса хӀунда ло шу? Цхьаболчара ИбрахӀим пайхамар жуьгти шайн дин тӀехь ву бохуш ла. ЖӀархойша, жӀар дин тӀехь болчара керстанах ву кхара, иза тхо дин тӀехь ву, тхан дин цуьнан дин цхьатера ду бохуш ла. Вукхара жуьгтиша тхан дин ИбрахӀиман дин цхьатера ду бохуш ла. Шу къийса хӀунда ло ИбрахӀиман хьокъехь, иза, хӀораммо аша хӀунда олу и шайн дин тӀехь хилла? «وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده». Вай Таврат, Муса тӀедоссийна Таврат, Ӏийса тӀедоссийна Инжил, Ӏийса, ИбрахӀим пайхамарна тӀаьхьа бен доссийна ма дац боху. Аша муха до иза Таврат, Муса пайхамарна тӀедоссийна Таврат, Ӏийса пайхамарна тӀедоссийна Инжил, уьш чӀогӀа ИбрахӀим пайхамарна тӀаьхьа бен баьхкина ма бац, цул тӀаьхьа бен хилла ма дац и шадерг, цул тӀаьхьа веанарг аша муха олу, хьалха веанарг шел тӀаьхьа веанчунна дин тӀехь хилла муха олу аша бац. «أفلا تعقلون», шу ойла еш дац боху. «ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم». ХӀа, шу ду боху. «ها أنتم هؤلاء». Шу цхьацца хӀуманаш тӀехь, шу пайхамарца къийсало шу боху. Шайгахь Ӏилма долчу хӀуманна тӀехь. Шу жайнаш чохь деана цхьацца хӀуманаш дан ма дуй, шуьгахь Ӏилма ду. Аша галдаьккхина доцуш долу цхьацца хӀуманаш, цхьацца долу хӀуманаш, нийса долу хӀуманна тӀехь, цу Таврат чохь деана хуьлийла, Инжил чохь деана хуьлийла, и къуьсса Мухьаммадца къийсало шу боху. Цхьацца дерг бакъдолчун тӀехь къийсало шу. «فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم». Шайгахь Ӏилма доцучу хӀуманна тӀехь хӀунда къийсало шу? Ӏилма долчул тӀехь къийсало шу, галдаьккхина кхин агӀор. Шайгахь Ӏилма, вообще шайгахь, аслангахь шайгахь Ӏилма доцучу хӀуманна тӀехь хӀунда къийсало шу? Оцу ИбрахӀим пайхамарна хьокъехь. И шу жайнаш чохь дан ма дац, ИбрахӀим пайхамар шу дин тӀехь хилла бохуш. Я Таврат чохь дац, я Инжил чохь дац. «والله يعلم وأنتم لا تعلمون». АллахӀа ма ву хууш верг, шуна ца хаьа шу боху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а къирахь дерг ша дерг хууш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шуна ца хаьа иза. «ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا». Вацара шуна ИбрахӀим пайхамар жуьгтийн дин тӀехь вацара, я жӀархойн дин тӀехь вацара. «ولكن كان حنيفا». Амма мила вара, хьаниф вара иза. Хьаниф мила ву? Ширк тӀера дӀа а вирзина, АллахӀан тавхьид тӀе вирзинарг ву иза. АллахӀ бохург деш вара и, АллахӀ муьтӀахь хилчарах вара и. АллахӀан кхоччуш муьтӀахь волуш, хьаниф волуш вара иза. مسلما, бусалба волуш, АллахӀан муьтӀахь волуш, цо бохург деш волуш, цхьаьна. «وما كان من المشركين», иза вацара шуна ширк дечарах, мушрик нахах вацара шуна, АллахӀца накъост дечарах вацара шуна боху. Шу ширк деш ду бохург ду иза. Шу хьанифи дин тӀехь дац бохург ду иза. АллахӀа иштта хаза къамел до. Шу мушрик нах ду, шу ИбрахӀим пайхамар тавхьид тӀехь ву, шу хилла, шу ширк деш ду, ширк тӀехь ца хилла боху маьӀна ду цуьнан. «إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه». Уггара ИбрахӀим пайхамарна уггар гергара болу нах. «إن أولى الناس بإبراهيم», ИбрахӀим пайхамарна уггар гергара болу нах, «للذين اتبعوه», оцу ИбрахӀим пайхамарна тӀаьхьа баьзначу бу шуна боху. Шу цунна тӀаьхьа ца даьзна шуна бохург ду иза. Цуьнан дин тӀехь, цуьнан Ӏакъида тӀехь шу ца хилла бохург ду иза. Уггар цунна герга, ИбрахӀим пайхамарна герга верг цунна тӀаьхьа ваьзнарг ву. «وهذا النبي», хӀара пайхамар Мухьаммад, иза ву шуна цунна уггар ИбрахӀим пайхамарна герга. «والذين آمنوا», оцу ийман диллина болу наха, Мухьаммадица ийман диллина болу наха, уьш а бу шуна оцу ИбрахӀим пайхамарна уггар гергара. Шул а. «والله ولي المؤمنين». АллахӀ муъминнех, бусалбанех вали ма ву, цаьрга хьош верг ма ву. АллахӀа шен бусалба нахана, шех ийман диллина, ша бохург деш болчеран, церан вали ву, церан хьош верг ву. Цаьрга хьош верг ма ву АллахӀ. ТӀаккха: «ودت طائفة من أهل الكتاب». Цхьацца долу тобанна, оцу жуьгташа, ахӀлул китаби, оцу жуьгташа юкъахь берш, жуьгтий, жӀархой. Царна, цара цхьаболчарна лиъна-кх боху. Царна юкъахь цхьацца долу тобанаш ю лууш. «لو يضلونكم», шу галбовлуш, шу галдолийта лаьа царна. ХӀай бусалба нах. وما يضلون إلا أنفسهم. Шу тилла гӀерташ бу уьш, шу галбаха лууш бу уьш. Амма цара тиллуш берш шаьш бен бац. وما يضلون إلا أنفسهم. Шайн догӀмаш бен дац цара галдохуш дерш, тиллуш берш. Ислам дин тӀера дӀахьовзар царна. Шу шайн ислам дин тӀера дӀахьовзабан лаьа царна. Шу галдаха лаьа царна. Амма цара и болх цара лелабар царна, цара шаьш шайн догӀмаш тиллуш бу уьш, шайн догӀмаш нийсонан тӀера галбохуш бу уьш. وما يشعرون, царна хаа ца хаьа шаьш деш дерг. Шайна хаа ца хаьа царна, шайн догӀмашна, шайн догӀмаш галдохуш вуй ца хаьа царна. يا أهل الكتاب, хӀай ахӀлул китаб, لم تكفرون بآيات الله. Оцу АллахӀан аяташна керстал хӀунда до аша? Къобал хӀунда ца до аша уьш? Юха хӀунда туху аша уьш? АллахӀан аят цо шен пайхамаршна тӀедиссуш долу, церан жайнаш чохь. Оцу аяташна муьтӀахь хӀунда ца хуьлу шу? Оцу аяташ шу хӀора пайхамар шу ваьш ваийтина пайхамаре олуш ма хилла, тӀаьххьара заман чохь Мухьаммад пайхамар вер вуй. Иза вала веза шу хаа ма хаьа. Оцу бохург хӀунда ца дина аша? Оцу пайхамарс шуна тӀаьххьара заман чохь вогӀун волу пайхамарс цо деаниг бакъ хир дуй ма хаьа шуна. ХӀунда ца до аша къобал? Шу теш ма ду оцу хӀуманаш тӀехь. وأنتم تشهدون, шуна хаа ма хаьа иштта дуй иза. ТӀаьххьара хӀора пайхамар ваийтучу хенахь, цуьнга олуш ма хилла тӀаьххьара заман чохь пайхамар вогӀур ву. ТӀаьххьара хир ву, цо деаниг бакъ хир ду, цунна тӀаьхьадаза деза шу олуш ма ду. Шайн хууш яхьа, хӀунда ца до аша? Шайн жайнаш чохь долу аяташех, шайн пайхамаршна тӀедиссина долу аяташна керстал хӀунда до аша, муьтӀахь хӀунда ца хуьлу шу? ТӀаьхьа хӀунда ца деза шу Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Декъал волчу АллахӀа Къуръан кхетам лойла вайна, кхунца Ӏамал яр а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.